Shalom, everybody. We begin with a song whose words come from Exodus 25, verse 8. Ve'asuli mikdash, make a sanctuary for me so that I may dwell among them. And tonight with our holy community, we make a sanctuary so God and God's Spirit may dwell with us. Ve'asuli mikdash v'shachanti betocham ve'asuli mikdash v'shachanti betocham. Those words come from this week's Torah portion, and I would love to welcome everybody for joining us. Rabbi Wright will not be with us this weekend, and in his stead we have Dr. Mark Cohen, the new Ritual Committee Chair, who will be doing some of the readings for us tonight. And we begin our service with Hine Matov. Hine Matov umanayim shevet achim gam yachad. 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 How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hine Matov umanayim shevet achim gam yachad. Hine Matov umanayim shevet achim gam yachad. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hine Matov umanayim shevet achim gam yachad. Hine Matov umanayim shevet achim gam yachad. We enter the sanctuary to welcome Shabbat. Within these walls we sit surrounded by numberless generations. Our ancestors built the synagogue as a visible sign of God's presence in their midst. Throughout our long history and our endless wanderings, it has endured, a beacon of truth, love, and justice for all humanity. Its presence guided our ancestors to lives of righteousness, holding up to them a vision of their truest selves. Now we, in our turn, come into this sanctuary to affirm the sacredness of our lives. May we enter this place in peace. May holiness wrap around us. We cross its threshold. Weariness, doubt, the flaws within our human hearts, the harshness of the weak, let these drop away at the door. In the brightness of Shabbat, let peace settle upon us as we lift our hearts in prayer. Speaking of prayer, we continue by lighting our Shabbat candles accidentally again.
קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של Shabbat. For those who are able, we rise for Kiddush. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש שכל יציאת מצרים כיוונו בחרת באותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. Chaim. There are days when we seek things for ourselves and measure failure by what we do not gain. On Shabbat, we seek not to acquire, but to share. There are days when we exploit nature as if it were a horn of plenty that can never be exhausted. On Shabbat, we stand in wonder before the mystery of creation. There are days when we act as if we cared nothing for the rights of others. On Shabbat, we remember that justice is our duty and a better world our goal. So we embrace Shabbat, day of rest, day of wonder, day of peace. We now sing Psalm 95, the traditional beginning of Kabbalat Shabbat. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי ארץ בתועפות הרים לו אשר לא הים והוא עשהו מייבשת ידיו יצרו כי הוא אלוהינו ואנחנו אמר איתו וצאן ידו. We continue with Lecha Dodi, welcoming the entering of Shabbat. Lecha Dodi לקראת קלה בני שבת נקבלה לך
חנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, שמור וזכור בדיבורך תשמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו בני אל חכים, מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחש שבת תחילה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We now rise and welcome the Shabbat bride. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לחנדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. Please be seated. Teach me, O God, a blessing. Prayer on the mystery of a withered leaf, on ripened fruit so fair, on the freedom to see, to sense, to breathe, to know, to hope, to despair. Teach my lips a blessing, a hymn of praise, as each morning and night you renew your days, lest my day be today as the one before, lest routine set my ways. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, וינסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, ואמרו אמן. We rise if we are able for the Baruch Hu. Am I awake? Am I prepared? I
Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam ba'ed, le'olam ba'ed. Yadadai dai dai, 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 yadadai dai dai. Please be seated. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time and changes the season, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night and distinguishing one from the other. Adonai Sabaoth, in your name, ever-living God, may you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on the evening. Baruch atah Adonai, Ama Ariv Haravim. Amen. Ahavat olam Beit Yisrael, Amecha ahavta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al kein Adonai Eloheinu, b'shochbeinu uvkumeinu, nasiach bechukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, uv'mitzvotecha, le'olam ba'ed, ki heim chayenu, be'orech yameinu, ubahem nehgeh yomam v'layla. Ve'ahavattecha al tasir mimenu le'olamim, Baruch ata Adonai, Ohev Amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod, Shem Kevod, Malchuto Le'olam, Le'olam ba'ed. Ve'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha u'b'chol nafshecha u'b'chol meodecha, ve'hayu hadvarim ha'ele
אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Standing on the potted shores of history, we still believe what we were taught. Before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go, it's eternally Egypt. That there's a better place, a promised land, and the winding way to that promise passes through the wilderness. That there's no way to get from here to there except by joining hands and marching together, singing ya-ya-da-da, ya-da-ya-da, ya-ya-da-da, ya-da, ya-da-da, ya-da-da, ya-da, ya-da, ya-ya-da-da, ya-da. Moshe u'Miriam u'bnei Yisrael lechanu shira b'simcha raba ve'amru chulam yadada yadada yada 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 yada. Our prayer of redemption, Micha Mocha. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. נורא תהילות עושה ראו בניך בוקע ים לבני משה ומרים, שאלי אנו ואמרו, שאלי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. יאי דה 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 דה, יאי דה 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 דה, yai da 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 da, yai da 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 da. ונאמר
הרכיף עד אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Let there be love and understanding amongst us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Adonai, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. השכיבנו אדוני, אלוהינו לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. Spread the shelter of your peace over us. Guide us in wisdom, compassion, and trust. Hashkivenu Adonai, Eloheinu l'shalom, behamidenu shomreinu Save us for the sake of your name. Shield us from hatred, sorrow, and pain. Hashkivenu Adonai, Eloheinu l'shalom, behamidenu shomreinu We are a people in whom the past endures, in whom the present is inconceivable without moments gone by. The Exodus lasted a moment enduring forever. What happened once upon a time happens all the time. We continue with Vishamba. Bishameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat la'asot et ha-Shabbat לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש. We are a people in whom the past endures, in whom the present is inconceivable without moments gone by. The Exodus lasted a moment enduring forever. What happened once upon a time happens all the time. Prayer invites
God's presence to suffuse our spirit, God's will to prevail in our lives. Prayer may not bring water to parched fields, nor mend a broken bridge, nor rebuild a ruined city, but prayer can water an arid soul, mend a broken heart, rebuild a weakened will. With those words in mind, we rise for our Amidah or Tefillah, if we are able. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu ve'imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. If it is your tradition, please be seated now. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day. May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day, and may this day fulfill its promise. Baruch atah Adonai mekadesh ha-Shabbat. Amen. Ritzei Adonai Eloheinu be'amcha Yisrael u'tefilatam be'ahava tekabel tehil ratzon tamid avodat Yisrael Yisrael amecha el karov lechol kore'av v'nei el avatecha v'choneinu shefo cheruchacha
לשובך לציון. מרחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace, and give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. May contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of the land. Plant virtue in every soul, and may the love of your name hallow every home and every heart. Praised are you, Eternal One, who blesses our people with peace. Baruch atah Adonai, amvorech et amo Yisrael b'shalom. Amen. Shalom Rav al Yisrael amcha tasim le'olam. Shalom Rav al Yisrael amcha tasim le'olam. Ki ata hu melech hanon lechol hashalom. Ki ata hu melech hanon lechol hashalom. Shalom Rav al Yisrael amcha tasim le'olam. Shalom Rav al Yisrael amcha tasim le'olam. B'tov be'einecha levarech et amcha Yisrael b'chol עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. We take a few moments for a personal prayer. יהיו רצון אמרי פי, יהיו רצון אמרי פי, מהגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. Oh, may the words of my mouth, the meditation of my
my heart be acceptable before you, O God, my rock and my redeemer. Oseh shalom bimromav, u'ya'aseh shalom aleinu, me'al kol Yisrael, me'imeru ve'imeru. We now come to that moment in our service in which we remember those in our community who are in need of healing, whether that be of body or spirit. We send our get well wishes to Rose Anderson, Linda Applebaum, Cindy Bailey, Katie Bates, Harold Seatlin, Deborah Chargois, Sunita Costa, Orit Cohen, Helene Davidson, Savani Ray Edwards, Hannah Lillian Fox, Elaine Gross, Josie Hatfield, Bart Colber, Wayne Lewis, Elizabeth Morgan, Norman Morgan, Jan Milet, Beth Scherer, Christy St. Charles, Mitch Schneiderkraut, Max Steinmetz, Alina Stern, Adam Terrell, John Ular, Jesse Weisberg, Elisa Rosemore Whitehead, Rachel Wright, and Edgar Zimmerman. If there's anyone you are thinking of at this moment, feel free to share their name, and we sing Misha Berach. Source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Berach imotenu mekor habracha la'avotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. One of the wonderful things about being part of a community such as this is that we get to share in each other's simchas or smachot, meaning happy occasions. And today is a particularly happy one. Our congregant Joan Becker turns 90 today, which is an incredible, amazing feat, and we are so happy that you are a part of our community. And we congratulate her on reaching this moment by singing Shehecheyanu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, shehecheyanu v'kiyamanu v'higiyanu lazman hazeh. Baruch
אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה Congratulations, Joan. We now rise for Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Please be seated. It's at this time that we think of those yard sites in our community that have occurred in the past week. We remember Sandra R. Apolinsky, Floyd Burt Athey, Louis Hyman Berry, Lena Bittner, Harold Bowman Black III, Regina Flom Blutman, Jenny Chiffon, Dosep Chung, Jacob Henry Cohn, Max Copeland, Dorothy Dolinsky, David Engel, Gladys K. Evans, David T. Fadelson, Rochelle Galbert, Max Goldberg, Albert B. Goldsmith, Selma Virginia Goldstone, Malcolm Gordon, Alan Jack Hannon, Margie Smith Harrington, Joseph Seymour Kimmerling, Howard Koch, Henrietta Kraselski, Jack Ladinsky, Alex Lightman, Francis G. Levy, Marjorie Lichtenstein, David Loveman, Abe Luria, Nathan Meyer Marcuse, Louis E. Mering Sr., V. Hugo Marks Jr., Marjorie Abraham Meyer, Ferdinand Meyer, Donald Glenn Monroe, Ella K. Morris, Abraham David Oppenheim, Barbara Dunham Ream, Florence Renaud, Walter Rosenbaum, Louis S. Rosenblum, Pauline Louis Rosenfeld, Helen Rotenstreich, Arnold J. Siegel, Shirley Simmons, Isidore E. Simon, Morris Ceroti, Will Slate, Beatrice Solomon, Sam Steinberg, Barbara Kurgel Steiner, Gertrude W. Stern, Esther G. Swedlaw, Louise Levy Temerson, James Carl Thompson, Roselle Toronto, Bertha K. Van Prague,
Moses Wheel, Joe Ziff, and Goldie Rosenzinder. Our heartfelt condolences also on the recent passings of Gloria Sag, mother to Dr. Ken Sag, Scott Leader, son of Jerry and Shirley Leader, father of Jenny and Olivia Leader, and brother of Hugh Leader. Joyce Fox, dear friend of Linda Gutchin. Thomas Varnon Kale, brother of Mark Cohen's dear friend Terry Kale, and Ruth Varnon Kale, mother of Terry Kale. If you are remembering any additional names, please share them now, and we rise to say Mourner's Kaddish together. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon u'vyomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehi shemei Rabbah mevarach le'alam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei d'kudasha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Please be seated. We conclude our service with Adon Olam. Adon Olam asher malach, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. ידדדי די ידדי ידדדי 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 די ידדי ידדדי והוא אחד ואין שני, להמשילו להחמירה, בלי ראשית בלי תכלית, בלא העוז והמשרה, והוא אלי וחי גואלי, בצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום הקרא. ידדדי די ידדי ידדדי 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 די ידדדי בידו אפקיד רוחי, בעת ישן ועירה, ועם רוחי גביעתי, אדוני לי ולא אירא. ידדדי די ידדי ידדדי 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 Good Shabbos.